Bonjour, bonsoir la famille, c'est avec un grand plaisir nous entrer la caillou pour nous capables porter une nouvelle émission. Zenet Ale, son plateforme qui est là pour informer à travers de tout ça qui a passé en dans le pays. Ou même qui fait partie de la communauté, ça, on a besoin merci. Ou même qui beaucoup fait ça kounya. Abonnez avec channel là, pesez la cloche notification, retirez sous personnalisé, mettez sous toute une façon pour capable être connecté à chaque fois de la une nouvelle vidéo. Et déjà merci pour si pour. Quelques parmi les grands qui dominent l'actualité à nous porter pour vous, râler petit chez vous, monter volume, en attendant audio ensemble avec pour plus de détails. Et quand vous faites savane pistache, on a commencé à porter pour moun tourner la caillou. Parce que moun a vivre dans l'abri, il y a moun et devant votre caillou moun tourner, on a fait la descente, journée jeudi, ça a vraiment touché. Bon, nous pas besoin de tourner sur les passés pour nous parler de l'arrestation qui cause bloc la crasé. Ça fait il fait déjà et on nous peut-être nous ensemble j'en ai commencé et puis pour nous qui gens tout le monde qui dehors te ka tourner venir porter la caillou et n'a profiter pour demander ONG pour venir mettre les projets dans zone là pour nous qui gens te ka avancer comme c'est fait quelques réparations parce que zone vraiment crasé. Zone vraiment crasé, ça période que 12 janvier. Et nous commençons dans Caridad, j'aime dire nous, et nous prenons savane pistache pour nous arriver à Cafoufeuille, et puis pour nous descendre Maglon-Boise, pour nous faire Bostad, et puis pour nous faire Camo, bah, petites choses. Et j'aime dire nous, pas qu'à faire sans nous. Pas qu'à faire sans nous. Population, ça gagne balé, vient à balé. Ça gagne pelle, bourrette, venir avec elle. Parce que toute semaine, c'est propre qu'a fait pour nous qui j'aime des cafés zone revivre. Merci. Ezekiel, il y a un message pour la population et le message là, c'est tourner. C'est tourner pour nous venir porter la caille. Et puis, pour nous venir vivre. Garantie, mon ça gagne. Garantie, c'est qui est salié. C'est qu'il ne va pas courir encore. Il va pas courir encore. Et ces batailles qui étaient gagnées, les policiers et les gravines, nous connaissons la guerre toujours comme ça. Et on ne peut pas faire la grosse poignette comme si c'est la police qui va faire le bac, c'est Ezekiel qui va faire. Parce que c'est le dialogue là, c'est parler avec l'appui, les gravines, les villages de Dieu, et puis pour dire, il peut prendre une petite chance. Est-ce que vous cherchez à parler avec eux, puisqu'il est dans le territoire, est-ce qu'il y a d'accord avec le territoire? Il aime faire ça ensemble, c'est l'appli. C'est l'appli. La population a besoin de venir porter la caillou pour retourner. Et il me garantit, il dit c'est quelle zone là, ils ont oublié. La population vient porter pour retourner la caillou. Je ne vais pas jamais être un gros point comme si on vient dire hey, Ezekiel lui, bagaille pour la population tourner. Non. C'est un gros point ça qui cause zone crasée. C'est toute bagaille ça, hypocrisie ça. Non, je ne dis pas, on met de côté. Nous, ça ne fait déjà. Et petit troisième dans nous comptons gens troisième dans te compte fonctionner. Nous te compte passer qu'à faut faire tout. Nous que famille nous te compte passer. Mais c'est journée aujourd'hui à pas être qu'à faut faire encore. On m'a demandé nous pour nous prendre conscience. La population chance li. Parce que la population qui met les âmes là mais nous qui mettez nous dans la situation gens nous qui a senti leur venir. Et nous parlons des espoirs. Bon, les petites zones là mieux. Je suis dans l'église Caridad, je fais zone là avec nous. Mais c'est pas de zone encore. Pas de zone encore. Et tout le monde qui court qui est zone là, ils viennent tourner petit monde. Devant votre amis, parents, et pendant ce temps, nous avons Kaili. Je me dis, son bail qui passe lié déjà. Mon seul bagage, monsieur Azamio, conscience. Tant pis. Garantie, c'est que c'est retirer les gazam qui dans zone qui flané dans zone et puis pour population a confiance pour tourner vivre la Kaili. Est-ce que Ezekiel fait partie de vivre ensemble qui a pour une meilleure révolution dans le pays? Non, la femme a dit non et dans la prison et pendant la prison on de vivre ensemble. Mais Ezekiel mais qui mon Ezekiel tout bagage qui bon pour pays à Ezekiel la donne. Tout bagage qui pas bon pour pays à Ezekiel va la donne. Nous quand elle arrêté nous population qui prend la rue. Si ça a dit de moi et ça me dit, la population t'a demandé pour libérer, t'a prend la rue. Non, il était qu'à prendre la rue, il t'a dit condamné. Vous comprenez?
c'est pas pour libération, mais pas pour la rue. Et je dis nous après arrestation, mais ça zone non devenu. Et Kafou fait ça vend pistache. On a commencé à porter pour moun tourner la caillou. Parce que moun a vivre dans abri, il y a moun et devant porte caillou moun tourner. On va faire la descente, je dis ça a vraiment touché. Bon, nous pas besoin de tourner sur les passés pour nous parler de l'arrestation qui cause bloc la crasé. Ça fait il fait déjà. Et on nous met tête nous ensemble, j'en ai commencé et puis pour nous qui gens tout le monde qui dehors te ka tourner venir porter la caillou et n'a profiter pour demander ONG pour venir mettre des projets dans la zone pour nous qui gens te ka avancer comme c'est fait réparation, quelques réparations parce que zone est vraiment crasée. Zone est vraiment crasée, ça période que 12 janvier. Et nous commençons dans Caridad, j'aime dire nous et nous prenons savane pistache pour nous arriver à Foufeuille et puis pour nous descendre Maglon-Boise pour nous faire Bostad et puis pour nous faire Camo, bah petites choses et les gens me disent nous pas qu'à faire sans nous. Pas qu'à faire sans nous. Population ça gagne balé, vient à balé, ça gagne pelle, bourrette, vient avec elle parce que toute semaine c'est propre qu'a fait pour nous qui jeune de café zone revivre. Merci. Ezekiel a un message pour la population qui et le message là c'est tourner pour nous venir porter la caille nous et puis pour nous venir vivre. Qui garantit moun ça gagne? Garantie c'est qui s'allier. C'est que pas courir encore. Il pas courir encore et ces batailles qui étaient gain entre policiers et les gravines. Nous connaissons la guerre toujours comme ça et pas qu'à faire la gros point comme si c'est la police pas qu'à faire pas c'est Ezekiel qui a fait parce que c'est un dialogue bagay là c'est parler avec l'appli les gravines les villages de Dieu et puis pour nous dire bah peuple une petite chance. Est-ce que vous cherchez à parler avec eux puisqu'il y a certainement plus de territoire est-ce qu'il y a d'accord avec le territoire? Il me fait ça ensemble avec l'appli. Dit c'est l'appli population besoin venir porter la caillou pour retourner et il bon garantie il dit c'est quelle zone là ils zone liée fait population venir porter pour retourner la caillou m'pas pas jamais pas être un gros point comme si on vient dire Ezekiel lui bagaille pour population tourner non c'est gros point ça qui cause zone crasée c'est toute bagaille ça hypocrisie ça non je ne dis on mettre de côté nèg azam yo nous ça ne fait déjà et petit troisième dans nous compte Jean troisième dans te compte fonctionner nous te compte passer qu'à faire et tout nous que famille nous te compte passer mais c'est je ne dis pas qu'à faire encore on m'a demandé nous pour nous prendre conscience la population chance parce que la population qui met les âmes dans nous qui met nous dans situation genre nous